I'm back. We back. Ha. You ain't ready. Yo, I come through, better come to now pick up in a Oke geng, assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, sorry geng, lama ndak buat video. Ini sekarang kita ada kesempatan sedikit lah buat video, dan kita akan tunjuk lah masalah motor Kris ataupun jenis motor Krista. Ini motor lama geng. Ya, masalah dia ini ndak boleh hidup. Owner cakap dia lepas cuci, lepas tu dia hidupkan motor dia hidup sekejap, lepas tu mati. Sampailah sekarang nih motor dapat hidup, dan kita akan ceklah satu persatu punca motor ini apa yang menyebabkan dia tidak hidup. Bila kamu dapat masalah motor yang tidak hidup nih, kurang boleh cek dari sistem api. Oke, tapi sebelum itu kita tunjuk dengan korang lah sama ada nih betul-betul tidak hidup ataupun macam mana. Oke, aku kunci klik dia memang dapat hidup geng. Ini pun owner sudah membagi tahu, dia pun hantar ke sini memang dorang tolak lah, memang tidak dapat hidup. Jadi langkah pertama yang kita kena cek ialah plug. Tapi owner cakap plug ini sudah ganti geng, plug sudah ganti, jadi bermakna plug oke lah. Plug oke. Sekarang ini kita cek dari sinilah. Kita buka plug dia dulu biar lebih jelas sedikit. Oke, ini langkah pertama untuk kita cek. Kita buka plug, lepas tu masukkan macam ni, lepas tu kita on kunci ya, on kunci. Ini kita mau cek lah apa masalah dia, sama ada ini masalah api ataupun masalah minyak. Kita cek api dulu geng. Kunci sudah on. Gak ada api geng. Ini punca dia lah, motor ini tidak hidup, dia tiada api. Oke, kita cek. Bila kita dapat masalah macam ini, kita kena cek step by step lah ya, jangan terus main ganti pula. Takut nanti kamu dapat masalah macam ini, ganti nih, ganti coil, ganti CDI. Banyak aku nampak di komen-komen tuh, ganti ini ganti itu tapi masih tidak mengeluarkan api. Sebab tuh kita kena cek betul-betul geng ya, jangan terus ganti. Ini aku nak tunjuk dengan korang lah cara cek dia macam mana, cara tahu apa yang masalah ya. Ini sekarang masalah tidak api, jadi langkah yang seterusnya kita kena cek yang ini. Oke, langkah yang seterusnya kita kena cek coil, magnet coil. Sekarang ini kita tengok nih wire coklat ada api atau tidak. Oke, ini wire dari coil magnet. Yang ini korang kena cek lah, jangan pula yang ini cek. Kita touch ke body sedikit. Kita kicking. Oke, yang ini tak perlulah on kunci pun tak apa ya, so dia dari coil, bukan selepas dari CDI. Nampak geng, kuat. Oke, ada api, bermakna coil oke, tidak ada masalah coil. Kita sambung balik. Oke, untuk coil dia settle, dia tidak masalah apa-apa ya, dia tidak sebarang penyakit lah. Ini CDI dia nih, CDI dia ini di sini aku sudah buka geng untuk bagi senang lah tunjuk dengan korang. Kalau untuk Krista nih, dia lebih kurang Kris 110 ya, model lama Kris One, tak silap aku. Sekarang ini kita cek yang nih geng, ini geng wire merah nih yang menuju ke coil, untuk kita cari tahu sama ada CDI ini oke atau tidak. Andai kata merah nih ada mengeluarkan percikan api, bermakna CDI oke ya. Kita akan cek lagi step by step lah ya. Kalau ini sudah kita cek wire merah, sekarang ini kita menuju ke coil plug nih, wire merah kita cek selepas dari CDI ini sama ada oke ini CDI ataupun tidak. Oke, nih wire merah nih yang selepas dari CDI tadi kita cabut geng. Oke, kita cek yang ini jangan pula cek yang ini ya, kita cek yang ini sama ada dia mengeluarkan percikan api atau tidak. Ini wire dari CDI. Oke,
Oke. Oke, ini aku guna wire macam ni. Oke, bila kamu cek kena on kunci lah ya, sebab ni selepas dari CDI sudah. Jadi on kunci, lepas tu kita kick, kita touch ke body, ada api atau tidak. Oke geng, di sini kita nampaklah dia punya masalah ya. Kita sudah dapat clue ataupun dapat petanda-petanda punca dia yang menyebabkan dia tidak mengeluarkan percikan api. Oke, wire merah nih yang selepas dari CDI dia tidak mengeluarkan percikan api ya. Korang nampak aku touch ke body pun dia tidak mengeluarkan percikan api. Jadi bermakna dia punya masalah nih ialah CDI, sebab wire merah nih dia tidak mengeluarkan percikan api yang selepas dari CDI ya. Aku touch ke body ini untuk aku tahulah sama ada CDI itu oke atau tidak ya. Jadi sini dia tidak api, bermakna CDI yang problem macam tu. Oke, andai kata kamu sudah cek nih wire merah selepas dari CDI, kamu touch ke body dia mengeluarkan percikan api, tapi kalau dari plug nih dia masih tidak mengeluarkan percikan api. Bila kamu cek sudah pasang semua macam ni, ini sebagai contoh. Oke, sebagai contoh ini sudah hidup, dia ada mengeluarkan percikan api lah sebagai contoh, kamu sudah cek. Tapi bila kamu cek ke ni plug tidak api, bermakna ni yang rosak. Kalau untuk cari tahu masalah yang ni, kamu boleh cek dari sini lah. Dia tiada api, kamu cek, kalau dia tidak mengeluarkan percikan api, dari sini ada, bermakna ni problem ya. Tapi kena pastikanlah semua grounding ni dia oke, dia kena touch dengan body semua ya. Jangan sampai dia putus ataupun dia lepas, memang tidak mengeluarkan percikan api juga. Oke, ini sudah kita tahu masalah dia CDI. Sekarang kita ganti CDI dia. Kicking. Ini masalah dia. Ini pun CDI masih ori lagi ya, masih standard CDI dia, cukup lama. Kadang-kadang kalau CDI yang problem nih, yang lemah, kadang-kadang kamu kick pun dia akan hidup sekejap, lepas tu mati. Kick lagi, dia tidak boleh hidup. Tunggu dalam berapa jam macam tu ataupun sehari, kamu biarkan motor tuh, biasa dia akan hidup lagi. Hidup sekejap, kamu rest sikit, lepas tu dia mati, dah hidup lagi. Itu ciri-ciri CDI yang kong lah, ataupun yang sudah melemah. Ya, kalau yang CDI yang sudah betul-betul rosak nih, memang tidak akan boleh hidup. Kalau yang masih awal-awal tuh yang mau rosak ataupun yang memang sudah teruk lah, tapi dia masih oke, dia tuh cuma sedikit. Macam yang aku cakap tadi lah, bila kamu kick dia akan hidup sekejap, lepas tu mati dia tuh memang tidak boleh hidup lagi lah. Tunggu dalam sehari 2 hari macam tu, kamu biar motor, lepas tu kick lagi hidup, lepas tu hidup sekejap mati, lepas tu begitulah, mati lama-lama, tidak boleh hidup lagi. Jadi sekarang ni CDI problem. Oke, kita menggunakan nih brand Tobaki Krista. Kalau untuk Kris nih, dia punya CDI kadang-kadang dia lebih kurang sama ya, dia punya kepala soket nih. Tapi biasa dia tidak sama dia punya sistem. Jadi kamu kena pastikan betul-betul CDI itu betul-betul untuk jenis motor dia lah. Jangan pula kamu pasangnya sembarang, nanti kamu keliru. Oke, pasang CDI baru. Ini CDI lama geng. Sekarang kita cek wire merah tadi tuh. Wire merah, mana wire merah? Oke, wire merah. Kita cek sekali lagi. Kita cek macam tadi lah. Atas body, pastikan kunci on. Jangan sampai lupa ya kunci itu. Nanti kamu pun sendiri yang pusing. Oke, kita touch ke body. Oke geng, karena nampak percikan api dia tuh kuat geng, CDI baru. Try cucu dulu geng. Oke, semua sudah ada api. Kita pasang plug.
Hidup, geng. Mantul. Oke, geng, settle. Cuma masalah kecil, masalah CDI. Oke, kalau untuk cara cek itu aku sudah tunjuk. Jadi pastikan kamu bila dapat masalah tidak api tuh kena cek betul-betul lah, ya. Yang paling penting wire tuh kurang kena cek betul-betul. Sebab takut kadang-kadang wire ini dia ada putus di tengah-tengah. Itu yang buat nanti kamu keliru. Nah, kalau untuk wire ini semua oke. Masalah cuma CDI baru sudah ganti, semua settle lah. Oke, aku harap video ini bermanfaat untuk orang lah, ataupun video ini kamu dapat pelajari lah sedikit sebanyak. Kita akan sentiasa share lah masalah-masalah motor bila kita dapat job lah. Mungkin itu saja untuk video kali ini. Next video kita akan tunjuk lagi, ataupun kita akan buatkan video lagi kalau ada kesempatan. Oke, geng, thanks for watching. Let's go, baby. Thank you.